Акӑ ӗнтӗ, ачасем, ҫуркунне те ҫитрӗ. Эпӗ сире ҫуркунне ҫинчен сӑвӑ каласа парасшӑн. Вӑл сӑвва Константин Васильевич Иванов ҫырнӑ. Сӑвви Нарспи поэмӑра. Итлӗр-ха, Силпи ялӗнче. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура, юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра, хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Сивӗ хаяр хӗл иртет, каять йӗрсе, хурланса. Сивӗ куҫҫульпе йӗрет иртнӗ куншӑн хуйхӑрса. Путӑксемпе варсенче ҫӗмӗрӗлсе шыв кӗрлет. Анчах темле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Хӗл куҫҫулӗ шавласа юхса кайрӗ ҫырмара. Ачи-пӑчи выляса чупса ҫӳрет урамра.